Sam róży kiełkował w ciągu dnia ziarna przyniesionego nie wiadomo skąd. I mały książę z uwagi wszedł ten pęd, zupełnie niepodobny do innych pędów. Mały książę wyczuwał, iż kwitnie z niego jakieś cudowne zjawisko. Lecz róża, schowana w swoim zielonym domku, przygotowywała się w woli. Dopiero się obudziłam. Przepraszam bardzo, jestem jeszcze nieuczesana. Jakże pan jest piękny. Prawda? Urodziłam się równocześnie ze słońcem. Niezbyt schrona, lecz ja też zgrzewam. Czarowała go pięknem i zapachem, ale miała w sobie tyle z przeszłości, była tak skomplikowana, że mały książę uciekł od niej. Nie zajmujecie się nami. Gdzież ci mężczyźni romantyczni? Co dostrzegali nas?
ojciec swego nie zna ojciec, ani nie wie, co posiada się. Dawać jak wyglądają moje przyjaciółki, prawdziwego księcia zna się w wiedzie. Będą mnie wypiekać palcami, bo chyba drzewo kocy skoczy. Co im powiesz? Bo majestra prawdziwicza nie złapie. Tak nie sobie żartujesz, to wyczerpał kawałek, żeby własnej żonie nie żałować. Różnego już solo kombinuje. Jeśli nie masz, pożycz od kogoś, dobry zwyczaj nie pożyczę. Jesteś ochrydnym skąpcem. To proszę, na szanuję, to szło, to nie warto. Wstrętny samolot. To by było gałązką kwitnącej jabłoni. Kiedyś w słońcu białe obłoki płyną, ptactwo dzwoni. Zawsze szczęśliwe, swym losom nieznane, przejmę czułe tkwi.
sprawiedliwe. Przez wszystkich kochane. Wszystkiego najlepszego z okazji do kobiet. Spełnienia wszelkich marzeń, dużo zdrowia, uśmiechu, radości. Wszystkiego, co najlepsze dla pań nauczycielek, pań pracujących w naszej szkole, dziewczyn z naszych klas, aby każdy dzień roku był dla was dniem kobiet. Życzy męska część samorządu uczestników. Ja również chciałbym dołączyć się do życzeń w imieniu swoich kolegów, tej kadry pedagogicznej, jak i działu technicznego. Wszystkiego dobrego każdej z niezwiązanej kobiecie. Zdrowia, radości, uśmiechu. Dziękujemy.